Rimchaksoamo ripengrang gitalbegipa video-na. Nimina da·alni salde 27 mo. February 27, election pu·nani tarik mo. Nagimingnade da·alde gimikchan ian vote pu·gen mo an·ching Garo Hills gimikan. Nagimingna da·alde anga vote pu·na gita iangenga. Ian skanggipa chang ong·gen angni vote pu·ani, manide mijao MDC-na pu·aha aro da·o MLA-na, ian skanggipa chang vote pu·enga mo. Nimina na·simang sakantinan je je na·simangni party-na namnika, je candidate-na na·simang namnika mo. Na·simangna all the best, gimikna na·simangni namnikgipa vote-rangko on·pachina mo. Iade dokan daktokenga, chingni songo election vote pu·na re·bagiparangko bisongni okkrie mitam mitamde pringpringni re·bagiparangba donga mo, nimingna cha·anirang palgiparang donga. Ian me·surangba donga, habi jabi mo. Me·su ra·enga ma? Ai. Me·su paltokenga election somoio. Iara. Angni video ka·na kra cha·tokengana iara. Maina mo. Manderang bang·a ripengrang iawa donga. Mitam mitamde pu·manimangna cha·e ringe iangtokna gita plingjok. Angde da·osa pu·na gita am·enga. Nimingna na·simangna ian dokanrangko mesokatemo. Minu cha·ako konde. Da·ode mo ripengrang vote-rang ka·manaha aro manderangde re·baengkuba mo indiba anga ka·manaha. Nimingna na·simangna jerangko video ka·e mesokatachim na·simang chakchike nina sakantikon mitela mo, nimingna namnengchim ong·ode like, share aro subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo, nimingna changgimina na·simang baksa betbetaina mo.